Horas marihita saluhutna. Persyajaran menurut hari Sabat sada Oktober 2022. Pakobasion ni Tuhan jala rapot Tuhan nunga huurapi ho. Di hata batakon perhubas ni dalihan na tulat vensian buku rapot debata di si torang hari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatnya tersurat di Yohanes 15 ayat 16. Dada hamu memilih tahu, au do memilih tamu, jala hupadiri hamu asalau hamu marparbue, jala asamian parbue munai, asa dilehotu hamu nasa si pangidomu nasian amai marhite-hite goarhu. Parngoluo di tanoon ima mula ni parngoluo di surgo. Pangajariyo di tanoon ima mula ni akaruhut ni parngoluo di surgo. Ulaon parngoluo di son ima pasomal-somalhon tungolu na disan. Hita saunari di bagasan perangi jala pakobasyon na badia. Ima halino na tutu ni ngolutta sugot. Ulaon ni Kristus ditoru ima ulaon na digijang jala upata ala mangula rapon ibana di tanoon naikon gabi huwaso na belga jala hasasanga na ubulakan laho mangula rapon ibana di tano na lao ro. Di bagasan ngoluta di tanoon nang pedibulati do sa jala aka perkaro pertibi las ni rohan na ubulon jala pangajarion na tumibo ima parhaladoon. Jala di masa na naing ro ima di masa naso adong be pabulation ni jolma laho matangyang di bagasan parhala doon ma halalas ni roha na ubulon jala pangajarion na tumibo na dapot makatidakon jala songon makatidakon tong mapersyajari tungina mamora nga jala sakap ni hahomioni ima Kristus di tonga-tonga muna Kristusi nagabi pangaropan gabe di parsangapi seri membina keluarga jilid 4 halaman 225-226. Kristus dang mengalihon persyajaran na martihas ibana dang manuhati ulaon na marhite jom-joman tikina rohana tod di nangguguna di pasaha tu ulaon olang asa madapot palugtungat tu manusia. Sadiling ari-ari halujawon ibana mangula gugu si tutu jala sabor ng malipat ibana manukap martangiang 1, 2, 3, 4, 5, basa 6, 7, jala 8, asa tahan 9. asa buhi ibana mangulaon-ulaon na ubal gadupe. Holong ni Kristus nin na si Paulus na marhuaso di hami. On ma prinsip na mangkurakon pabahenan na himahuaso ni motif na pelayan Injil halaman 250 siya. Pemasaha ni persyajarah dihita di manugot ni hari Sabat na ulion. Horas. Apa?